zẹ mwẹ tie ruẹ, ọ ni nọ wẹ te sọ. Lahọ, te ẹmwata ma mwẹ. Ye, ọ mwẹ emwi ne uwẹ ya? Ọ ma mwẹ emwi rhọkpa. Ọ ma yayi. Ọ rhirhi miẹn wẹẹ ọ mwẹ emwi ne uwẹ ne u ma nu tama mwẹ, ne u winna mwẹ ye uwu ege. Mẹ winna uwẹ vbe uwu ege. Ẹgui, ẹgui vbene I ya ta, ẹgui, I do sọnnọ wẹ. I ye ọkpọn ju ẹku, I le evbare. Iya! Iya. Irẹn wu ya yo. Te I ghi ru lele uẹ vbene ọ khẹke, ọ khẹke unu ẹre ẹsọn do bun gbe mẹ. Iyore, lahọ, lahọ. Dọmwẹ emwi ne uwẹ re. Obọ wẹ ekhọe. Lahọ. Obọ wẹ ekhọe. Sasẹ ne ọ ba ẹtu nọ fua. Lahọ. Ọdafẹn khin. Lahọ ya bọ mwẹ. Ma dọmwẹ emwi ne uwẹ re. Ya bọ mwẹ, ma. Ma. Ẹhẹn, ma mwẹ emwi rhọkpa. U yayi. Ma mwẹ emwi rhọkpa. Lahọ. Dọna mwẹ ke na wa bọ, a bi emwi ku vbe wẹ. Ya bọ mwẹ. Ma. I ghi yọn nẹ, ọ ni sẹ. Ma mwẹ emwi rhọkpa. Wa mwẹ gbua. Kherhe kherhe. Ma de ne I ya gualọ emwi. Ọ ma, wẹ sẹ. Kọ. Ẹ giẹ o. Iyọn. Iyore, ọvbokhan mwẹ ne owa, Osanobua fian gbe uẹ. Ogbẹ. Kaba. Ogbẹ. Kaba, kaba. Ogbẹ, ọ fun. Kaba, nothing o. Ogbẹ, kaba. Uwẹ, iwẹ ne u la wa emwa ne u rhunmwuda do vba wẹ emwa. Baba, get am okay. Viva Gari. Wa tama. Ọmọ ne ọ rre orhiọn, ne ọ tama wẹ. U ya tama mẹ. Yes. Wẹ ma gbọn ota, abeg. Ba fẹ wa. Oh God. Epa, ẹ na ya tama ọna kusha. I say I wan tell my father first before I tell it out. You go ẹguan. Dey talk am, me no, I dey hear you, na dey talk am, make I dey hear you. Epa, you just say if you carry this way, I wan talk to you. Epa, wetin person no wan do person, don't do yourself. Or wetin you want to do yourself, don't do person. Because in life, na vice versa. What you sow, that shall you reap. Ogbẹ. Sir! Ogbẹ. Sir! Wa ghi gbe ọkhọ mwẹ a? Yes. Ṣe ne a ta nọ a khian kọ? Daddy! That Friday, I come hide. Come dey one place, I hide. I balance, I hide my face. I don't want anybody to see me. Suddenly, I come see Yore for street. She coming. She coming. She coming. I come hide. I no wan meet me. I hide. Yeah, if Yore dey come, Yore dey come. Epa, the chopper. Later I come see you for back. I see you go waka follow I come. I say, ah, be my father now. Why my father follow you? I have to see what happen. I observe. I observe. I hide. Later I come go. I come follow now. I wan see what happen. I come follow now. If I come hide. Later, I no know say I follow. Good man. Ogbẹ, you be far run here. Wa run here, rhunmwuda irẹn wẹ vbene u khian ta na, u khian na dẹ. Never. U khian na dẹ, u ma gba. Never. Ẹmwẹ ne a ti gie ọmwa rrie eghan, na wa come out for a man. No. So wa kunu ẹre. Daddy, I wan talk this thing, I must tell you before I tell to the people. Ẹna wa, sir. Gunu ẹ. No, I want to tell you. Ẹmwẹ ya biẹ ka họn ọta gunu ọgbẹ. No, Daddy, it's bad. Na make you talk just now, what you can't do to yourself, don't do to other. What you can't do to other, do to yourself. I tell you. What can do to other, what can do, No. So later, I come dey go. Daddy, you arrive for Mugwi house. As una enter, then I still hide. I say I want to observe what will be. Ogbẹ gunu ẹ. Ọmọ ẹkpẹ vba, because the blind man cannot see you. Ẹbẹ uwa, ọvbokhan na rhie wẹ la owa. Mẹ ghi rẹn. Eish! Ugbẹ. Go run. Shut up your mouth! Emwi ne I ta gberra na. Wa si zẹ. Wa sẹ a vbe rriọ igbe ta. Daddy, you agree say you still dey go? With the woman. Daddy. You know where I can report my own father to people. Ẹ ta wọn jọ avbe ihọn nia. Iwe ni ti du ri no, iwe nu gbina ya ni enu ẹ. Wa shut up. Wa lock up. You give me wetin I ask. Anything by thing, wa nọ ẹnẹ, mẹ mu gbe ra rhie enu ẹ. Good. You are good, Daddy. Now I love you. Daddy, Daddy. Daddy, ọni ọkpa, you agree on that thing. Ẹdẹgbe, ẹdẹgbe, eriri asuẹn, adẹmẹ, you buy for me every time. Eh? You agree? Where? Eriri adẹmẹ from tomorrow or today, you buy for me continuously. You agree, ah? You agree or I go tell people? Agree, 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 agree. Agree. Ukweyo. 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 You are sweet, Daddy. You are good. Look, don't know. See my own person. Ẹ tama ọmwa rhọkpa, make just be ima between me and you. I wanted to go and tell public. Ẹ ghi tama ọmwa rhọkpa na, anything we are going to do, anything na turn me, me must check you. Yes, sir. Good. Daddy, sharp guy. Ọma, I expect you. Ẹ mia mia. U dẹ mẹ o. I go start now. Ya mudia egbe ma rere. Ya tama emwa. You hear? Come. Nọ gẹ tu na. Ma dede, sokpan ne ọ vẹ na ko rhie otọ nẹ. Ọ i nọ vẹ, ọ i nọ rhie otọ, ọ i na nọ na, ọ i nọ ko ye. Ọ rhie otọ nẹ. Odẹ vbe ota na ye. Arọgba na yi. Iran vbo? Yore. Ẹhẹ, wa rre dia. Ọmọ egbe, bota. Iyore. Wẹ mẹ do miẹn na. Iwu wẹ mẹ do miẹn Iyore. Iyore, wẹ sẹ mẹ ọdọ vbe ẹvbo na. Ẹ? Wẹ mẹ ọdọ vbe ẹvbo na, u ma na gie egbe ọkhẹ, I tua na owa nẹ. Uki, vbọ sunu yi? Ọmọ egbe, ọvbokhan ẹmẹ bun rre. La wọ wo, gu mwẹ rinmwian ọvbokhan ne ọ si tua ẹmẹ. Gu mwẹ rinmwian ọvbokhan ne ọ si tua ẹmẹ. Abi wẹ mẹ ọdọ? Ẹ? Ẹ ne ekhue mu mẹ ọdọ vbe ẹvbo na. La wẹ rhie do ye obọ sẹ khama wẹ. I na wẹ egbe miẹn wẹ mi tua. I na wẹ egbe miẹn wẹ mi tua, ẹ? Wa ẹ vbe ne egbe gui ẹ. Ne ekhue mu. Uki. Ọkpa rẹ. Imẹ ni wi Uki, imẹ ni wi ẹ na fẹ mẹ. Vbọ sunu yi? Ẹni da mẹ ya wa, ẹ na tie itua, ẹ na do gu mwẹ gbe ofẹn ẹdẹrriọ. Ẹdẹ nọkpa, ọ na vbe rre, ọ na wẹ irẹn te do miẹn wẹ, ẹ na wu vbiẹ. Ọ na wa do talọ ya mwẹ o, mwẹ ya miẹn ọdọ, mẹ a sẹ tian. Ọ na ma sẹ na vbe gu iyi. Gu mwẹ tie rre, Uki ni rinmwian. Ma rinmwian, ọ mu mwẹ nẹ. Mẹ ye eva mu uwa. Wẹ mu, wẹ mu ọvbokhan mwẹ ne uwa, ẹ mu. Vbene imẹ wa zọ sẹ na, mẹ ne ọvbokhan uwẹ, mẹ ya lele itua. Iye, igbe te wẹ gian mẹ. Mẹ a khian vbe zọ okpia sẹ, itua ne ọ ma ma ni. Uwẹ vbe zọ okpia sẹ. Ya, uwẹ ti vbe duẹ kiri. Uwẹ ti vbe duẹ kiri, imẹ ti vẹ ẹbọ ne uwẹ. Iya. Wa talọ ma. Uwẹ ti duẹ kiri, ye obọ khian unu. Ebo khian. Ya khian nẹ. Uki mẹ nọ, ọ ma emwi ne ọ ta. Ọ ma emwi ne ọ ta. Ọ ma emwi ne ọ ta. Ọ wa do gu mwẹ gbe ofẹn. U do ọdafẹn mwẹ ghẹ egbe ma rran ẹse. Emwi iran. Ọ vbe do tuẹ ọdafẹn mwẹ. Emwi nọ, I ma rẹn. Ọkhan mwẹ ne uwa, emwi iran. Iran nẹ. A wẹ to gha mwẹ dẹghe ban nian. Ofẹn, emwi khian do te, emwi khian do te. Wa gha gbele na vbe ofẹn. Egbe ne ofẹn nian. Ẹghẹ ne egbe na rran, wọ gbele iran. Ma bẹghe. I tua sẹ owa na. Ma bẹghe. Owa na ma mu sẹsẹ tua. A rre nẹ, ọ ma, egbe, ọvbokhan. Irẹn ọdafẹn mwẹ. Sabokhian. Mẹ gu kọ. Yo. Da vbe ye. Vbe kpọnmwẹ Osa ẹdian ya vbe wo. A vbe ma, ma Osanobua. Ọvbokhan vbọ? Ọ ladian sin. Sister Osa wẹ sẹ vbe rre. I na wẹ iye ghe gu wẹ guan. Tabẹ. Ẹ wẹ mwẹ. Ene ne rre owa na. Rhunmwuda ẹko mwẹ kpa ye ẹtin, ya wẹ ne I khuiẹ khuiẹ ye ẹko ye ẹtin. Sister, Iyore ọ ru mwẹ khọ. Uwẹ, Iyore ọ ru wẹ khọ? I wu Iyore, do ru evbare mẹ. Iyore ẹre zẹ yọ mwẹ re. Vbene u tae na. Do sa mẹ mẹ, ugbẹn sẹ wa kpasẹ emwi tobọ mwẹ ya gualọ amẹ khian. Eo. I ye ya si egbe ya khuẹ, ne dia mwa, I na wẹ ne ọ do rhie mwẹ ya gba asan vbe iyeke owa. Iyore ma zẹ yọ mwẹ re, I ghi khian dee ni, iran na yọ vbe egbe. Eo, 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 eo. Oya na bun gbe. Oya na bun gbe, ena ya wẹ wa ye vbe owa na. Ọ kue vbe rhie evbare nuẹn, ọ gha wegbe, ọ ke rhie nuẹn. Ọ wegbe, ọ khian vbe rhie mẹ, ọ ye zẹnzẹnzẹn vbe ọkpan. I gui. Vbene ọ ye na, mẹ a feel Iyore emwi kua. Eo, sister. Ya feel emwi kua, rhunmwuda wẹ ọ dọghe oya, emwi a dọghe oya, wẹ ọghe oya. Ya feel emwi kua, de ne ọ dọ, vbọ wegbe gbe ne I i tobọ mwẹ ru. Do a levba rhie nuẹn. Ọmọ ẹghẹ ne emwi ya sẹ, zẹ obọ. Zẹ obọ, gie a ku. Gie a ku. Ne I zẹ obọ ne a ku. Zẹ obọ. Ne I zẹ obọ ne a ku. Ọ khama wẹ ghẹ, iran rre ban, iran nọ wẹ wẹ vbe iran gu rri ba ẹre, ya feel ẹe kua. Sa gie a feel ẹre, gie a ku. Gie a gbe buyi buyi lẹga. Afianma i rrọọ. Ọma, ọma. Isa la wo wo, gu mwẹ wẹ evbare kherhe ne I ye wanmwẹ egbe mwẹ kherhe kherhe. Ọma ya wẹ rhunmwuda, ọ wẹ oha vbe a mu mwẹ ẹtin la, ọ na wẹ ne I si ẹre ne ọ kue buyi buyi. Sẹ obọ ne ọ rre ne ọ rrọọ orhiọn. Ọma, I zẹzẹ gie wẹ. Wẹ sẹ. Thank you. Ọmọ mwẹ kọ, I do miẹn. Irẹn o, I khian kha ghẹ ma. I khian kha ghẹ ma, vbene ẹmwẹ na wa wegbe sẹ ye kukpọn, ẹ i wan vbene ẹmwẹ na ya sọnnọ mwẹ. Ovbi iye mwẹ, ọ gu mwẹ guan, vbe ọ mẹ gui, uyinmwẹ ne owẹ yin. Ne a wa ya miẹn wẹẹ, isekho ovbi iye mwẹ rua o. A miẹn ọmwa vbe ekhọe ọmwa, a miẹn ọmwa ne ọ mu ọmọ vbe iye ẹre. A miẹn ọmwa ne ọ mu ọmọ vbe iye, ọ wẹ I gha ru vbe erha, ẹ te iran ye vbe erha, ya vbe ru vbe iye uẹ, oghe nọ. Khọ wa yi mẹ, ẹkẹ ne ọ rrọọ wẹ na khọ, de emwi na wẹ na khọ, ẹ ọmwa ne ọ rrọọ. Ovbi iye mwẹ ma dẹdẹ miẹn emwi ne ọ sẹ uki ọkpa, oya ne ọ ghi vbe obọ vbuẹ. Ọ sẹ to owa. I do khama wẹ rhunmwuda, ọ wẹ ọmwa ne a rhie ozan, a gu ẹre si mwẹ emwi. I do khama wẹ ne u gbe uri nẹ, ne u gbe uri nẹ, a ko miẹn ẹdẹ ọkpa. A ko miẹn ẹdẹ ọkpa, a ko miẹn ẹdẹ ọkpa, u ma bẹghe akọn na ne I ya gu ọmwa gie na, ẹ i ya fian ọmwa ẹre. Uyinmwẹ ne ọ kẹkẹ ne I wa mwẹ, I wa ko viọ, I na viọ ẹre ye uwu ẹko, I na rhie ukpọn yan rẹn. Ọ gha gu mwẹ suẹn viọ ẹre ladian ne ọ gbele kpa, ọ gha gbele kpa vbe uwu ẹko mwẹ, wẹ tobọ uwẹ wẹ a miẹn mẹ, wẹ khian tu imẹ o. Ihẹn mwẹ ne u khare mẹ. Dede ne Iyore la nọ ye na. Ẹhẹn. Ọ ka tian ma mwẹ dẹ. Inu gba ni ma dekun egbe, uwa na erhunmwu ne wa tian, mẹ vbe gha na ne uwa. Mẹ ma rẹn gha mẹ ne ọ ye otọ ne ọ rhia emwi, ọ wẹ khin. Emwi zẹ vbe rhiẹnrhiẹn ọ ma vbe be hia. Mẹ ma rẹn gha mẹ ne ọ ye otọ ne ọ rhia emwi nọ. Ẹyin otọ ọ wẹ ni wa lọ, vbene ọ wa khian muẹn muẹn ni. Ẹvbi elama nọ. Ọ sikan gine emwi ma ya mẹ rẹ kpẹ lae. Ọ ma, sodọ. Si ẹre ọ. Si ẹre ọ. Ọ wẹ erhan ne mẹ na vbọ na vbọ gha vbe wa si yọ ide fa wua. Si ẹre ọ. Dede ne Iyore la nọ ye na. Hey, Iyore. Iyore. Oko mwẹ. Iyore ya khuẹ, Iyore ya rrie evbare, Iyore ya nẹ, Iyore ya ru ẹna, Iyore. Uwu rhan obọ yọ mwẹ kun rre, a ma ma vbe wẹ nẹ. Wẹ tua vbe khuẹ, vbe do khuẹ. Ẹ o, I gu wẹ mu evba khuẹ yọ. Egbe ẹre zẹ balọ balọ, ẹdẹ ọvbehe u dẹgbe tama mwẹ ne I sa amẹ nuẹn ne u ya khuẹ. Yere, I sa khuẹ mwẹ, eni sa ma rre ladian dede, dede mwẹ khian ladian, yere dede mwẹ ya, yere dede mwẹ wa na. Sokpan bad woman. Ọ wa da ni. Oh. Demonstration of evil. A bad character. Amẹ na fi ẹwe rriẹ. Ya fi ẹwe rriẹ. You can't be harming my friend Omegui while I'm alive. In my dead body. Yeah, you can do that if I dead, not alive. Agua. Ya fi ẹwe rriẹ. Good water. To me, I don't know when I will be good. Areva. Obi mẹ nọ. Ogbẹ. Oghian. Wa vbe zozo oghian. Enu da wẹ na rre. Gualọ wẹ. Ni ba ẹ ni oko wa. Ya ya fian ma ẹrọ. Ma ẹrọ. Kọ. No, oghian. Gba ye ẹ. Egbe rre mwa. Ọvbokhan vbo? Ọ i nọ rre owa vbe odọ. Te ọ ladian ne ma rẹn. Ma kpa rre owa. Nobody dey there. Odọ wẹ la rre a? I no see nobody for house. Ma sobọ vbe khu owa odọ rrọọ. For door, I knock everything. Nobody. Ma kpa rre owa. Only you, you alone. Gbọ tọ rrie ẹki. Maybe ẹki nọ o. Me, I no know. Oh, Mogui. Ire wan, we go tell me. I dey pity you. You dey pass through something o. Come. Egbe vbe sunu yi. Ah, don't tell my head. Igho nọ, igho. Igho ni a rhie nọ. Atẹn agbọn, atẹn igho, atẹn life, atẹn dead body. That bad. Ẹ nọ. Ọtẹn, ọ dọ kpa gha die owa ruẹ. I na mu amẹ ye oko a ya khuẹ. Amẹ ne a ya khuẹ. I ghi nọ emwa vbe ẹdẹrriọ, ọmwa ọkpa ma rre owa. I ghi sẹ odẹ oko owa. I ghe, ọmwa na ladian ẹdẹkẹ. Owa mwa. Eh, I hide. I hide. Ọ gha khu wẹ dia. Ẹ o, ọmwa ma hu mẹ. I na wẹ ne I lẹ ne I ghe ne ọ sunu, I hide my face. I na mu lẹ, one dey catch me, na dey dodge. I say, be sudden, ọvbokhan wẹ, ọ ladian. Ọvbokhan mwẹ. Yọ sa mẹ evba mẹ ya khuẹ nian. Yọ sa mẹ evba. Eh. Desperate. Bad person. Ẹ nọ. Ọ na rhie ke amẹ ni ye. Wẹ si wa, ọ na sẹ emwi wẹ. Amẹ ne imẹ ghẹ ya khuẹ. Yes na. Ọ zin wẹ, ọ na talọ yọ. Ọ na talọ yọ, vbọ zin ni yọ nẹ. Wẹ te ọ gha na erhunmwu ye uwẹ. I na i sika amẹ ni, vbe ikpa nẹ, I ghẹ ẹyẹn pẹpẹpẹ. Ogbẹ. Ọ na zẹ irẹn ye uwu amẹ ni. Yes na. Ọ khin mẹ. I na do ne ẹkako mẹ, I ask my psychology. I ma yayi. Mẹ tama ruẹ na, mẹ ba sẹ. I ask my psychology. Ẹwaẹn nẹ. I nọ, I na wẹ, de ne okhuo na te ru na. Psychology told me, wanted to pepper you. To baff and pepper you. Go abalọ, yo, yo, yo. I change the water. Just say my body. Una fi werriẹ. I tell you, turn it around. Ogbẹ. Wẹ sẹ. Dema. Wẹ sẹ kakabọ. Okay. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Yo. Ọ te iran rre evbare nuẹn. Mu ya gbe mwẹ ghẹ ni, ma fian limo mẹ, ọ gha balọ mwẹ o. I say, I say good for you. Ẹgui la wo. Yo. Ẹgui. Yo. Kọ, u rhie evbare nẹ. Iye nẹ. Ghe rrọọ. My phone. Te ru owa, mẹ ke ne ọ muẹn yi. Vbọ te ru owa, mẹ ke ne ọ muẹn yi. I'm a bad person. Ọ ma, mẹ rrie owa, da wẹ re nẹ. Ọ ma, wẹ sẹ. A tama wẹ. Rrie owa o. Wẹ sẹ. A rrie ọmwẹ. Kpako. Okay. Ẹ wẹ mwẹ o. Okay. Iyore. A zẹ irẹn ye mẹ amẹ. Ya i wu Iyore. Ya i wẹ na. A wẹ ọgbẹe nẹ, I ghẹ te vbe sunu. Ọ ma, ma gba khẹ vbe egbo, ma vbe khian emwa bun ẹre. Adevba. Dafẹ vbe mẹ nọ. Iyore. Bo wa. Okhian. Iye o. Ẹ wa yo si ne uwẹ a dee. I zẹgiẹ vbe ya sẹ uki vbe odọ. Okhian. Dọ vbe ma. Kọ. Wa sunu yi? Ẹ o, ofẹn nọ. Ofẹn? Ẹn, wẹ a miẹn nene ofẹn. Iran i wa digba vbe owa na. Ọ ma. A wẹ te ọ gia mwẹ dẹghe ban nian, iwe na ya dẹ, ọ wa si ẹghẹ ne a gbe ofẹn. A do ya gbele iran kọ. Dafẹ mẹ, wẹ a miẹn ofẹn na, irẹn digba sẹ ọfin otọ. Ọnii ghi gbẹ. Ọ ma. Ide ni fi egbe werriẹ vbe owa. Ọ ma zẹ gele aro na, wa mwẹ gbogbo mwẹ kere kere. Iyan, iyan ide. Kọ. Ọkhan mwẹ ne uwa. Ẹko. Ogbẹ. Ogbẹ. Ogbẹ rre owa na. Sir! Sho. Ẹyin dee. Daddy. Ogbẹ. You call me. Tota. Itota. Wẹ, I ma khama ruẹ wẹ, ẹ i re emwi ya fẹfẹ ne ọvbokhan miẹn vbe ọ ta sẹ owa. Yes. I na wẹ, wa sẹtin keep a secret ọkpa mẹ. Na wẹ a dee ya na. Good. Like father, like son. Na me buy you this groundnut. They buy me. Good. And I still buy you one biscuit to follow. Oh my goodness, you last for me. You last for me. I'll keep the secret for you. Daddy, you bought me this. Yes, sir. Oh. Ọ ma fo. Ọ ma fo. Emwi ye bun ne iran ye unu. Ọ zẹ na vbe rhie ọna vbe rre wẹ. Daddy! Oh, God, thank goodness. Oh. Ye khama wẹ. Daddy! Ye khama wẹ. Daddy! Wa ta rọjò kuta. No. Wa ta kuta. No. Eh? No. Promise me kuta. I will not. Promise me kuta. Daddy! Wa ta ya wẹ. Oh, Daddy, no, you beat me. Wa ta ya wẹ. You beat me. Oh, oh, oh. Daddy, Daddy, this is what you did. I'm sorry. Ida. Oya, la wa nẹ. Sorry. La wa gba vbe wẹ wa. I'm sorry. Give me sorry. I will not tell. I'm sorry. Oh, God, God, I'm sorry. La wa. Hey, madam. La wa. La wa. Daddy. Isa wẹ wẹ, wẹ wẹ wẹ. Ha! To ni vbe ya te sọ bana wẹ, emwi miẹn vbe ẹ ta sẹ owa. Eni biaka miẹn vbe ya fọ ta sẹ owa. Eso vbe rrọọ miẹn vbe ọ ke sẹ owa mianmian. I will teach you a lesson. After this one, o si ya fi ọni san. Ikebe ọkpa ni ukpọn obọ ọkpa ni, o si ya fi ẹ. Ide biscuit guẹ, obọ unu gha mu yan ke wọ. Ọmẹgui, vbe ọ ru? Ne uwa ya gie na tie mwẹ ke Ẹdo a do rhie ọmwa ima sotọ, vbe ọ sunu? Emwi rhọkpa, sister. Ọmẹgui. Zingbe. Wẹ yayi ghẹ emwi rhọkpa. Emwi rhọkpa. Ọ gu gu mwẹ guan la wowo. Vbe ọ gha mwẹ vbe ọ sunu uwa gui a? Mummy, ma vbe ma i te gui. Sokpan ọkpa nọ, egbe vbe wẹ mẹ, ọ wẹ ne I vbe tie iye mwẹ rre. I tie iye mwẹ, ọ gha iye mwẹ, ọ sẹ emwa ban. Mẹ gui, sokpan egbe rran wẹ. Egbe rran mwẹ, egbe rran mwẹ. Eo, ọkpẹlẹ baba, mẹ gui. Wa bọ owa o, wa bọ owa mwẹ. Kọ ye bọ khian. Wa mẹ. Kọ. Ugie na tie mẹ, u de rhie okhian ma. Ẹye, okhian tota. Wa mẹ, vbene I ya je. Gbe wọ mwẹ, wẹ mwẹ ne iran tama mwẹ, mẹ ne ọ sunu ọnii, ọ mwẹ ma sẹ otọ yeye. Mummy, wẹ i viẹ. Iye, ọmọ gbe ma gu mwẹ guan. Ọ wẹ irẹn ọnii. Iye tota, gie tota. I tota nẹ. Ọ tota nẹ. Kọ ye. Kọ nẹ. Abọkhian. Kọ. Nọ, nọ, wa su igun ma na, orhiọn mwẹ ma sẹ otọ. Mẹ gui. Mẹ gui, wẹ ọkpa aro ni mwẹ. Vbọ sunu mẹ gui? Emwi vbe so nian gu uwa guan kẹ. Tabẹ mwẹ. Ẹo, afianma rrọọ. Emwi so ya mwẹ tie uwa eva. Emwi kpataki nọ. Eo, agbọn. Ne uwẹ na gbe igun ma igun ma na. Okaro vbọ, ẹvbo ya mwẹ tie uwa. Emwi ne I gie uwa rẹn wẹẹ, I dẹghe nẹ. Mẹ gui. Mẹ gui, u bẹghe mwẹ. Osanobua wẹ ẹse o. Mẹ gui. Osa wẹ ẹse o. Vbe iye khian rre ban, irẹn vbe ọ khian dee, bẹghe vbe ọ khian dee vbe urria. Dẹwu ne ọ yọ. Dẹwu ne ọ yọ, du bẹghe nẹ. Ẹwu ne ọ yọ fọfua, ọ vbe mwẹ emwi ne I khuẹ vbe so uwẹ ẹre. I bẹghe ẹre nian. Mẹ gui. U gele dagodẹ. Mẹ gui. U bẹghe. Ọma, unu na hin. Isẹn. Isẹn. Mẹ gui. Unu na hin. Mẹ gui bẹghe nẹ. Osa wẹ ẹse o. Baba wẹ ẹse. Osa wẹ ẹse. Baba wẹ ẹse, ọ bu yọ bi tuẹ wẹ ẹse. Osa wẹ ẹse. Mẹ gui bẹghe nẹ. Osa wẹ ẹse. Ọdafẹn bẹghe nẹ. Dede ne u sẹ dẹghe. Osa wẹ ẹse o. Yere ne point mẹ gbere. Ẹ ti ma gui. Ẹdẹ ya kpitan wẹ na dia khẹ, rhọkpa dia khẹ ọmwa. Ẹmwata ni khian vbe ẹre vbene na dia khẹ dia khẹ ọmwa. Ọ vbe rrọọ vberriọ sẹ rriọ wẹ obọ na sa mẹ kpe obọ na. Nọkpa vbe sa kpẹ ne ọ miẹn eke na rere. Sokpan vbe ọnọna, ọ ma ye rriọ. Yoro ma rri evbare nẹ. I gha rri evbare nẹ. U ma sa mẹ nẹ ya khuẹ. I wa gba oghẹ. Yore, yore, ye obọ mwẹ gbere. Tabẹ mwẹ. Nẹ de obọ mwẹ dizi gha. A wa sẹ rriọ nẹ. Yore. Ma ye. Vbe egbe ma rran Yore, I na mudia ke Yore, I ma hẹ yọ. Yeye, I ma hẹ. Oghian mwẹ ma rua o, I ba wẹ. Uwẹ. Ẹmwata. I ba wẹ. Uwẹ. Ne I miẹn na wọ ọmwa ni Yore. U ya gba ẹku ọvbokhan wẹ. Yore. Yore, u de ye unu agbọn. Ẹ o ye. Yore, uwẹ a ghi na khian egbe yo khian egbe rre ẹre na. Wa ghi na ma nọ yo ma nọ rre ẹre na. De emwi ne uwẹ ke otọ na ne ọ ma diẹn vbe gbuẹ ne ọ salọ wẹ vbe egbe na? Wẹ ne u wia de si. Ẹhẹn, wẹ ne u ya khuẹ. Sister, iye, ọmọ wa fo vberriọ. Iyore na suẹn a la ikpia, uwu ghan la owa mwẹ. Iran la mẹ gua. Iran do a mu ẹdin ne owa mwẹ. Iye mẹ, iye mẹ. Ne ọ ya da mwẹ sẹ, ọ ma lele, ọ ma wẹ ne iran vbe lele emwa vbe evo re, ọ na le, ọ si mẹ nọ, ne ọ si kẹ mẹ sẹ, ọ vbe a lele. Iwi. Yore. Iwi. Yore, a ma ta nọ a? Ẹ o, imina na bẹghe. Imina ni, imina ni ọ gbuẹ. Imina ni ọ gbuẹ Yore. Yore, wa na miẹn uyinmwẹ ne ọ kaka na yi. Yore. Ma ye. Ọba mwẹ na miẹn a? Ẹ o. Wa na miẹn. Wa gha rẹn vbe ọ ma nuẹn. U na emwi ne ọ kẹke wẹ. Baba na, la owa. Emwi hia ne u rẹn, ne u rhirhi rẹn ighẹ ọ yọ wẹ vbe owa na. Ya viọ ne uwa yọ mu owa rre. Iyore gbe mẹ. Iye. Rhunmwuda emọ ni ye obọ mwẹ dizi gha. Ẹwọ ma vbe nian o. Run mẹ. Sister. Run mẹ. Ya la owa. Iye gu mwẹ yin. Lare. Ẹmiẹn mi ne gia guan yi la rọ, la rọ. Ubẹghe ma gu wẹ guan sin. Run mẹ wa la họ. Run mẹ. Wa gia settle eni. De emwi na settle? De emwi na settle? Wẹ na settle na dọlọ iran kugbe. Erriọ uwẹ gha la ikpia la owa vbe owa erha. Ẹhẹn. Iyore, ọ suẹn a ye o. Ọtẹn mwẹ, emwi ọkpa ni mẹ like vbe egbe uwẹ wẹ. Sorry. Emwi ọkpa ni mẹ wẹ ẹmwẹ vbe egbe uwẹ wẹ. U gha ta ẹmwẹ, u ta ẹmwẹ vbene ọ khẹke ne okpia ya guan. Wo okpia okhuo. Wẹ ẹmwẹ ne ọ khare, emwi ne ọ khẹke wẹ vbe uwu owa, wa ya viọ ne ukpa. Yode. Yode, tama mwẹ, tama ne u gu mwẹ rrie owa ọghọgbọn. Tama mwẹ ghẹ ta nọ, ne u gu mwẹ fian wẹ họ, Iyore. Ẹ o, Iyore. Iyore, Iyore. Tama mwẹ ghẹ ma ta nọ, Iyore. Iyore. Ẹ ma ta nọ. Ẹ ma ta nọ. Ẹ ma ta nọ, Iyore. Iye, e ya vbe suẹn baby. Vbọ suẹn baby? Iye. Vbọ suẹn baby vbe emwi tama erhuan wẹ yi? Iye. Vbọ suẹn baby na yi? I ghi vbe dẹghe. Iye. Ugu dẹghe. Ọ vbe ye vbe I ghi vbe dẹghe. Ugu dẹghe. Iye. Iyore, ugu dẹghe. Iye, wẹ vbo? Ugu vbe dẹghe, Iyore, ghe mẹ. Iye. Ọ vbe sunu. Ọ vbe sunu. Iye, gu mwẹ ivbi emọ. Kpaegbe. Kpaegbe ne u khian vbe owa emwi tama erhuan wẹ. Iye, ikpa. Kpaegbe. U ma kpa ikpa sura ye ma, ne u rhirhi miẹn, u ju wẹ muẹn. Kpaegbe, kpaegbe, Iye, I ghi vbe dẹghe. Kpaegbe, ugu dẹghe. I ghi vbe dẹghe. Kpaegbe. Iye mwẹ. Wa ghi dẹghe. Iye mwẹ, ọmọ egbe o, la ya bu. Ẹ tu wẹ ba wọ nana. Iye, ma. Ẹgẹgẹ, kpaegbe. Iye. Mogui. Ogbe. Bokhian. Glory be to God. Glory be to God. Akpagbe. For answer my prayer. Ighọghọ nuẹn, uwẹ egbe bẹghe, you stand up to be a man again. Wẹ sẹ, wẹ sẹ kakabọ. Wẹ sẹ. Emwa eso ma te aro wẹ ọ ye vbe sunu vberriọ na. Agbọn Osanobua wẹ ọ ye de vberriọ na. Udazi wẹ sẹ. Yeto! That why the Jezebel, he take her to finish you. Tama o ma te rrie. But glory be to God. I need cow. Kọ. Iyọn, wẹ sẹ, bokhian. Ya wo ta dugu mwẹ rhie ayọn gue. Wa ya yọn mẹ? Afewood, we back again. Oh, brotherly. Brotherly wood. Ẹko, ẹko, asẹn wa dele kọ mẹ. Kọ, ya wo ta ide. Ma tie boy me ne no rest. Ide. Ni hẹ wẹ. Let me wait for you. Ẹ de nu ẹko. Iye, ma sẹ ma nẹ. Sikẹ ma kẹ. Aro wa o. Ani mi. Mẹ ne ọ rhuan mwẹ. A ọ rhuan mwẹ. Kọ, bọ wa. Kọ, madam. Kọ. Iye, ọ ladian nẹ. Vbọ sunu? Wa nẹ ẹmwẹ ọmwa. Wẹ do miẹn bọ nẹ, la wo. Wa bibi odẹ. La wo. Te uwa bibi odẹ. La wo. Madam, wẹ te uwa bibi odẹ. Rhunmwuda akpa otu wa, akpa, sister, akpa otu wa ke uwa rrie. Uwa i la emwa na. Ọmọ ẹgbin uwa. Wẹ tama wẹ na, uwẹ ko bu wẹ. Wẹ ne uwa ma ne uwa eva, ye owu ne uwa rọ ye emwa rre. Ọmọ ẹgbin, esu na, ewu ne esu na, abọ mwẹ la o. Okue la ọ ya bọ mwẹ esu nọ. Esu do ta khẹ. A ye la ọ wu ẹmwi. A ye la ọ wu ẹmwi wẹ. Esu tota ghẹ, esu tota ghẹ. I ta ẹmwẹ na, ma ta. Ẹ o, denu wa ghi rre do ru na. Ẹ o, madam, erriọ uwẹ ye a. U na wa, ọmwa ma mu ọni ma gbe kuọ wẹ, uwẹ ọrhuan ọrhuan. Ọ rhuan ọrhuan ibulu abiọgha ọlẹ. Ẹ, asuasua wẹ a. Dọmẹ gulu wẹ mọ ẹ. A ma fi ekpa, a na rhie egbe iwe vbe gbuẹ. Ye yu ria. Amẹ ne ọ yo tọ vbe ria ni. La wo wo, orhuan mwẹ ni rhie yo. Orhuan mwẹ ni rhie yo. Iyore, wẹ na mu mẹ ye ẹko wan. Wẹ. Madam, mẹ i ka tama ba. Yo vu wẹ wa kpa ma ni. Ọ mẹ nu gbalọ vbọ a. Arriọbọ gbere la ọ fi emwi. Arriọbọ gbere la ọ fi emwi. Ẹ, wa ni ọgbọ, wa ni bi, wa mu wọ. Wa mu wọ, wa mu wọ. Ìjọba. Ọmọ wa fi anya. Wa degu. Iye do, madam, ade, torí ẹ wọ ẹ o. Do muẹ. Torí ẹ wọ ẹ o, madam. Ade, torí ẹ wọ ẹ. A lele emwi ne ọ ya gbe oghian ọmwa, sokpan ne ọ mu ọlọghọ ma rrie. Wẹ. Emwi ne ọ khọ wẹ ma ya gbuẹ. Iyore. A ye la wẹ emwi Iyore. Iyore. U na ka rua o. Ọtẹn mwẹ na mu wẹ, vbe na mu ẹko ọghọ, ọ na mu wẹ pẹpẹpẹpẹpẹ. U na, ọtẹn mwẹ ghi kha ye rua o. U na ye emwi uwu kha ya sa. Wẹ, uwẹ a gbe vbe ẹko. Uwẹ a tobọ uwẹ gbe gbuẹ ẹdẹ ne wẹ rre owa. Ọnise, Ọnise vbe iye mwẹ rhie ọpia na. Ọnise, ẹrọ ọsẹ uwa emwi uwa gbọ. Okay. kpọnmwẹ ruẹ re. Rhunmwuda, a wẹ vbene ọ ya ibude ne imẹ wẹ, ne I ba wẹ na mẹ vbe te rhu aro. Ighẹ vbe sunu. Ọ rhie ma wẹ, ku kẹghe wa dee do fi ẹghẹ ne emwi iran ya sunu ni, ọ ma wẹ mẹ mwẹ dọkpa. Ọ khian vbe lele okpia, ọ ma vbe lele ọmwa vbe ẹvbo, ọ na vbe a lele ọse imẹ. Ọ ma, afianma i rrọọ, ne ọ i kakabọ da mwẹ sẹ, ọ khian vbe lele okpia, ọ ma vbe lele ọmwa vbe, ọ na wẹ ọse mwẹ ne ọ vbe sikẹ mwẹ sẹ, iran vbe a lele. Ọmọ egbe, egbe vbe wẹ mẹ. Vbe Iyore a sẹtin wẹ egbe vberriọ ni. Ha. Iyore, Iyore. Wow. Okay. Ẹmwata ne uwẹ mwẹ ya wa tama na. A wẹ na na miẹn wẹ ọse ọse mwẹ ọre u khin, okhuo ne ọ ke na rrie owa ẹre u khin. Ọmọ egbe, wẹ sẹ. Ọ ke da mwẹ. Wẹ sẹ. Sokpan ọkpa nọ, I khian te sẹ obẹ ugo vbe iyeke. Ẹse ya kpọnmwẹ ruẹ. Vbene u ya wẹ ẹse na mẹ, a vbe miẹn ọmwa ne ọ vbe wẹ ẹse nuẹn. Sẹ o, sẹ. Sẹ. Vbene I vbe do ghẹ vbene u vbe yi, ya sẹ owa. Ọ ma, afianma i rrọọ. Ọ ma na. Wa ẹko. Iyo. Iran do. Eh.